Pini dak PHE Chokihola Subdivision along nelitum kachingrum nangkok atheke lahenlo. Nelitum sanitation mate te latrine kekim a-bill neli bang 16, lapu alangli bang 30, pu bang 32, pu bang 16, lapen Bimol Ingti bang 70 ne bang pho monit atum aphan ke nelitum aphan kam keklemtang setame poisa bang nang pending check lo. Abatai batai bill ke kipi ahut setame. Lasi non SDO, SO baideo pen chingkilo, a-bill kadokave ke completion report kadokave pathailo. Nelitum dak office pen bang okay lo. Lasi labangso bill nangpipedet apotsi nelitum pini dak office along vang nangkoklo. Lasi labangso bill nangpipedet athe abangke kopi apot ma pu baideo bang pulo, SO bang pulo, SDO aphan chetong tha pu. SDO pen chetong jongsi laso bill SDO si kekhang ma, engineer si kekhang ma, mate MAC si kekhang ma, labang nelitum pini chininei. Jongsi laso bill pini angbong nelitum aphan nangpipe pulo tangte nelitum ke pini angbong engineer aphan setame case pidetpo. Jongsi engineer bang jongsi ne chokche kali, lake ne MAC aphansi list pathailo pute,